pööra vasakule. Hoia pikivahet. Tegelikult oleks paremale pöörates kiiremini saanud. Ma olen ikka täiesti segas. Sa paned ikka täiesti segas. Sõida üle silla. Mida sa ajad? Mida sa teed? Pööra paremale. Paremale. Pööra vasakule. Jaa. Paremale ja vasakule. Punane. Ära tallu pidurit. Sõida ringteele ja välju teisele teele esimene mahasõit. Miks sa sinna pöörasid? Sest sa ütlesid mulle! See on ju mingi ratta tee! Saabud sihtpunkti vasakul. Ai, no normaalne! Sõida tagasi alguspunkti.